Witam w kolejnym odcinku. Kolejny Sansui. Troszkę ich w kolejce czeka, więc prawdopodobnie kilka najbliższych filmów to będą same wzmacniacze Sansui. Model, którego chyba jeszcze na kanale nie było, 907 i MOS Limited. Wzmacniacz zapisu właściciela szumi, szeleści na lewym kanale. Gdy ja go uruchomiłem, lewy kanał, głośne strzały. Pierwszy objaw tego, jakby był nieustawiony. Później przestał się uruchamiać. Próbuję go właśnie uruchomić w trybie zbalansowanym z pominięciem preampu. O, teraz się uruchomił. Strzały dalej występują, więc problem jest na bloku końcówki mocy, a nie jak w poprzednio robionym zwykłym 907 Limited, zwykłym, aczkolwiek znacznie nowszym i znacznie droższym. Tylko tam był taki przypadek, już nie pamiętam, czy dokładnie to w tamtym odcinku opisałem. Oprócz tego, że wzmacniacz w ogóle nie grał w trybie zintegrowanym, to nie mieliśmy strzałów, tylko podczas regulacji głośności w trybie zintegrowanym po prostu ta składowa stała, pojawiała się i znikała. Dochodziło do płynnego wychylenia membrany. Tutaj mamy jednostajny trzask, znaczy stuk, i jak głośnik jest załączony, to ta składowa stała jest obecna cały czas. Teraz przekroczyła poziom 1 V, kanał został odcięty. Jest to wzmacniacz o tyle skomplikowany w swojej budowie. Z tego co pamiętam, oprócz rzecz jasna sekcji preampu, końcówek mocy, mamy jeszcze dodatkową płytkę drivera. Mamy dodatkowe, chyba z tego co pamiętam, 4 punkty regulacji. Wzmacniacz ponownie się wyłączył nawet z odpiętym wyjściem głośnikowym. Ale to akurat nie jest nic dziwnego, ponieważ sygnał pomiarowy na protektor jest brany przed przekaźnikami. Nie pozostaje nic innego, jak wzmacniacz otworzyć. Zobaczymy, co zostaniemy w środku. No i oczywiście trzeba go naprawić i zrobić mu pełną renowację. Tak więc oprócz naprawy usterki będzie jeszcze pełna renowacja. Tak prezentuje się wzmacniacz. Z wyglądu rozmieszczenie elementów transformatora przypomina wszystkie nowsze Alfy. Mamy tutaj troszkę inny transformator. Jeśli chodzi o rozwiązanie układowe, to również troszeczkę inaczej to wygląda niż w przypadku nowszych Alf. Tak samo główna filtracja. Mamy tutaj kondensatory Hitacon Pure Focus. I tak jak wspomniałem, jest tutaj płytka Control, która się znajduje za płytką preampu. Pierwsze co oczywiście zrobię, dokonam pomiarów punktów pracy. Jeśli te punkty pracy będą odbiegać od normy, zostanie wykonana próba regulacji. To już da nam jakąś odpowiedź, czy problem leży tylko i wyłącznie w samym ustawieniu, czy mamy do czynienia z jakąś usterką. Za chwileczkę Państwu pokażę jeszcze fragment schematu, jak skomplikowane są to urządzenia. To jest akurat schemat od wzmacniacza Alfa 907L Extra, ale topologia jest bardzo, bardzo podobna. Mamy tutaj płytkę, właśnie fragment płytki Control. Pokazuję Państwu jeden kanał. Jest płytka Control, jest płytka preampu liniowego. Jak widać symetrycznie. I dopiero przychodzi końcówka mocy. To jest jeden kanał stopnia końcowego. Tutaj mamy drugi kanał stopnia końcowego. Zasilacz, który również nie jest takim tradycyjnym zasilaczem. Jeśli się Państwo przyjrzycie, to jest zasilacz jednej końcówki mocy 55 V. Wprawne oko
powinno kilka różnic wobec tradycyjnych wzmacniaczy wychwycić. Ale dobra, koniec gadania. Wzmacniacz na boczek, odpinam, odpinam, co ja gadam. Odkręcam dolną pokrywę w celu wykonania pomiarów. W trakcie rozkręcania nóżki kawał żelastwa. 4 takie nóżki, 1,20 kg. Co okazuje się naszym oczom? Prawa końcówka mocy, lewa końcówka mocy, zasilacz preampu liniowego, zasilacz preampu gramofonowego, prostownik dla baterii kondensatorów, troszkę inaczej wykonany selektor, płytka preampu liniowego, no i płytka kontrol, o której wspominałem wcześniej. Jeśli chodzi ogólnie o ustawienia jeszcze, mamy tutaj 12 punktów do ustawienia. 4 punkty na jednej końcówce, 4 punkty na drugiej końcówce i 4 punkty na płytce kontrol. Tak więc jest czym kręcić i jest też jak taki wzmacniacz zepsuć, o czym wielokrotnie się Państwo przekonali, oglądając moje filmy z napraw Sansui, które przechodziły przez niepowołane ręce. No tutaj plus jest taki, że tranzystory są wszystkie oryginalne, co też nie jest bez znaczenia w przypadku tego modelu, ponieważ jest to stopień końcowy zbudowany w oparciu o MOSFETy. MOSFETy świetne, ale jednocześnie praktycznie niedostępne i bardzo drogie. 2SK 405 WSJ 115, a w przypadku uszkodzenia czegokolwiek w takim wzmacniaczu, no to mamy do wymiany 8 par tranzystorów. Nawet jeśli się gdzieś tam uda zdobyć po 300-400 zł za parę, no to sami Państwo wiecie, jakie to są koszty. Dobra, przystępujemy do pomiarów. Na pierwszy ogień pomiar napięcia niezrównoważenia kanału prawego, tu gdzie problem nie występuje. Jest ok. Przepinamy się na kanał, gdzie problem występuje. I tutaj mamy 1,9 V. No jest to znacznie za dużo. Tak więc podejmiemy próbę regulacji. Sprawdzimy sobie jeszcze jedno ustawienie. To napięcie również jest zbyt wysokie, a w kanale prawym jest na akceptowalnym poziomie. Ale najbardziej kluczowym ustawieniem jest ustawienie napięcia niezrównoważenia pomiędzy dwoma blokami, bo jak Państwo wiecie, są to konstrukcje mostkowe i w obrębie jednego bloku, jednego kanału mamy tak naprawdę dwa wzmacniacze w mostku. Dobra, ja przystąpię do regulacji. Śrubokręcik już na miejscu. No i próbujemy, czy regulacja przynosi rezultat. Napięcie się zwiększa, no to jedziemy w drugą stronę. Na razie ładnie schodzi. Aby się nie okazało, że skończy się regulacja, bo to jednoznacznie również będzie świadczyło o poważniejszej usterce. Na razie zostawmy sobie tyle. Zróbmy reset. Napięcie się trzyma, ale protektor przy napięciu 1 V pomiędzy masą a ciepłym wyjściem również się nie załączy, więc musimy dokonać. Tutaj mamy teraz 7 V. Ta sytuacja przypomina mi już naprawę kiedyś końcówki mocy B2103. To było troszkę walki z tą końcówką.
Muszę wrócić do tego ustawienia, ponieważ ustawienia na siebie wzajemnie wpływają. Z powrotem lecimy tutaj. No, przy tym poziomie końcówka powinna się uruchomić. Tutaj mamy 1, tutaj mamy 34 mV. Robimy reset. Niestety nie chce się uruchomić. Tutaj napięcie nam rośnie. Tu jest OK. Tu już mamy 1,67 V i napięcie cały czas pływa. No to próbujemy dalszej regulacji, ale już zaraz nam się skończy się zakres. W takim stanie końcówka powinna już nam się bez problemu uruchomić. No ale niestety się nie uruchamia. Tak czy siak, bez wyciągania bloku się nie obejdzie. 180 mV to jeszcze nie jest powód, żeby się nie uruchomiła. Martwi mnie cały czas rosnące napięcie w tej części wzmacniacza. I w B2103 również była taka usterka w tym samym miejscu. Wychodziły takie pomiary 3 V. Gdybym teraz wrócił do tamtego ustawienia, to już przez chwilę było 33. Tak więc usterkę mamy na 100%, 6, bez względu na ustawienie. To już jest koniec zakresu regulacji. Dobra, tutaj nic więcej nie wymyślimy. Próba podjęta, jak zawsze powtarzam, od tego warto zacząć, bo bardzo często właśnie problemem są ustawienia, ale w tym wypadku problem leży gdzie indziej, tak więc końcówkę mocy trzeba targać na zewnątrz. Blok końcówki mocy już na wierzchu. Jeszcze sobie przed demontażem sprawdziłem napięcia zasilania stopnia napięciowego. Wszystko się zgadza, plus minus 32 V w tym przypadku. Tak więc problem będzie leżał gdzie indziej. Plus jest taki, że znikome ilości kleju tutaj mamy. Klejone są tutaj tylko te skrajne duże kondensatory. Nie widzę tutaj zbyt dużo kleju na wyprowadzeniach elementów. Tak więc za chwileczkę sobie blok rozbierzemy, sprawdzimy zimne luty, szczególnie, że to MOSFET i on się tutaj dość mocno grzeje. Trzeba poprostować troszkę te rezystory, żeby ładnie wyglądały i do niczego się nie zwarły. Pomierzyć kilka kluczowych elementów. Tak naprawdę interesuje nas tutaj tylko
Tylko 1/2 stopnia napięciowego diody Zenera w stabilizacji. No ale może się okaże, że to tylko zimne luty. Zobaczymy, jak ściągnę ściągnę płytkę z bloku. Dobra, płytka już z bloku zdemontowana. Nie widać tutaj praktycznie żadnych zimnych lutów, więc to nie będzie przyczyna lutów. Trzeba zacząć praktycznie od początku, czyli od zasilania pary różnicowej, od źródeł prądowych tutaj w tej okolicy. Posprawdzać zenerki, sprawdzić tutaj tranzystor Q12 czy Q2, FT2, FT3, które są tutaj źródłem prądowym dla tej pary różnicowej. No i powoli może coś się zacznie wyjaśniać. Kwadranse mijają, siedzę, diagnozuję, mierzę, porównuję. Nic tu się kurczę póki co nie zgadza. Nieprawidłowe napięcia na bazach tranzystorów końcowych. Na SK mamy 1,6 V, na SJ 2. Tutaj te napięcia nawet jeszcze bardziej się różnią, ale ta strona mnie na chwilę obecną najbardziej interesuje. Teraz offset jest w miarę, ale tranzystory zbyt mocno reagują na temperaturę niestety. Tak silnej reakcji tutaj nie powinno być. I wraz właśnie ze wzrostem tego offsetu również wzrasta napięcie wysterowania na bazach. Ale co dziwniejsze, sam poziom offsetu na wyjściu jest tam 200 mV, ale to też nie powinno powodować takiego wzrostu wysterowania. Kolejnym krokiem będzie jeszcze ustawienie symetrycznie prądu spoczynkowego, bo wiadomo, że od tego też zależy to napięcie na bazach. Dlatego dla pewności sobie ustawię obie połówki prąd spoczynkowy. No i nie pozostaje nic innego, jak dalej po nitce do kłębka dokonywać pomiarów, bo oczywiście nie sztuką jest tutaj wymienić wszystkie elementy jak leci i później się pochwalić, że wzmacniacz naprawiony, tylko trzeba znaleźć konkretną przyczynę. Już nam się wzmacniacz właśnie wyłączył. Dobra, chwila przerwy. Prąd spoczynkowy tutaj w obu gałęziach jest w miarę stabilny, plus minus 21 mV spadku napięcia na rezystorach emiterowych. Więc to nie powinno mieć aktualnie wpływu. No nic, to będzie na pewno długa naprawa. Na końcu się okaże, że jakaś mała pierdoła powodowała całe zamieszanie. Na dzisiaj kończę, bo jest już późna godzina. Trzeba też, powiedzmy, pożyć życiem prywatnym, nie tylko samym sprzętem. Dobra, powoli zaczyna nam się coś klarować. Wymieniłem dwa tranzystory 2SK246
symetrycznie w obu połówkach wzmacniaczy, ponieważ ich parametry znacznie odbiegały od katalogowych. Wzmacniacz gra już drugą godzinę, nic nam się tutaj nie wyłącza. Jak wielokrotnie wspominałem, no nie są to proste wzmacniacze, raz, że ze względu na topologię, a dwa, ze względu na ich budowę mechaniczną. Żeby sobie tutaj cokolwiek na tych blokach pomierzyć, no to niestety musimy mieć blok wyciągnięty, musi mieć doprowadzony sygnał, więc warto mieć taki przedłużacz, który można sobie pozyskać gdzieś tam z dawcy. Oczywiście jest na to też taki sposób, aby sobie odkręcić panel frontowy i ten kabelek drugą stroną wyprowadzić, ale żeby jednocześnie nie rozbierać połowy wzmacniacza, no to użyłem takiego przedłużacza do sygnału z oryginalnymi wtyczkami, który pochodzi ze wzmacniacza dawcy. No jak mówię, wzmacniacz drugą godzinę gra prawidłowo, bez wyłączania się. Jak również wielokrotnie wspominałem, głównie o Sansui piszę na forach zagranicznych typu AudioKarma czy DIYaudio.com. Schematy wzmacniaczy Sansui, zresztą jak i wielu innych marek, zawierają masę błędów. Producent specyfikuje tutaj ustawienie tak zwanego offsetu pomiędzy masą a punktem gorącym wzmacniacza blisko zera. Ja już o tym też wielokrotnie chyba wspominałem i na filmach, i właśnie na forach. Nie jest to do końca prawidłowe rozwiązanie. Oczywiście pobieżnie sobie tak to zawsze ustawiamy, ponieważ jeśli ustawimy sobie ten offset blisko zera, no to tą symetrię zachowamy, ale tak naprawdę w tym ustawieniu chodzi o to, aby ustawić sobie symetrycznie wysterowanie pierwszej pary predriverów i tak jak tutaj widzimy, mamy bardzo zbliżony poziom na bazach tych tranzystorów przy offsecie wynoszącym około 50 mV. No wiadomo, że to troszeczkę tutaj cały czas będzie skakać, ale głównie właśnie o to w tym chodzi, aby zachować tą symetrię, a ustawienie tego offsetu idealnie w punkt zerowy tej symetrii nam nie przynosi ze względu na chociażby na rozrzut parametrów, ponieważ choćbyśmy stawali na głowie, to idealnie żadnych elementów sobie nie sparujemy, więc tak się to powinno prawidłowo ustawiać. Wzmacniasz do dalszej kontroli przez następne kilka godzin. Jeśli będzie wszystko w porządku, no to będę mógł uznać, że faktyczną przyczyną były właśnie te dwa widoczne w tle tranzystory. Pozostałe zostały sprawdzone termicznie, podgrzewając, chłodząc elementy, wszystkie inne punkty pracy poszczególnych elementów sprawdzone, napięcia wysterowania z poszczególnych stopni. Wszystko jest aktualnie w jak najlepszym porządku. Dobra, etap kolejny. Czyszczenie przekaźników wyjść głośnikowych, przegląd płytki protektora. Następnie blok końcówki mocy zostanie zamontowany. Sprzedam Państwu jeszcze jednego małego tipa, chociaż nie widzę w zasadzie u nikogo w Polsce w serwisie tych wzmacniaczy, ale powiem Państwu, na co zwracać jeszcze uwagę. Wtyczki. Same piny praktycznie nigdy nie śniedzieją, więc są zawsze czyste, ale bardzo często pojawia się również tutaj problem z samym kontaktem po prostu. Te wtyczki dobrze jest rozebrać, wyciągnąć sobie piny, delikatnie je podoginać, tak aby idealnie później te blaszki kontaktowe dotykały do pinów. To jest również punkt obowiązkowy serwisu tych wzmacniaczy z serii Alpha. Dotyczy to w zasadzie tylko wtyczek sygnałowych. Blaszki kontaktowe w tych wtyczkach zasilających są troszeczkę inne. Raz, że wykonane z innego materiału. Te akurat śniedzieją, co widać pewnie co będzie pewnie widać na filmie. Te obowiązkowo do czyszczenia, ale ich konstrukcja wewnętrzna jest troszeczkę inna. One są troszeczkę bardziej
solidne, więc tutaj problem z kontaktem nie powstaje. Natomiast wtyczki sygnałowe obowiązkowo do rozebrania i dogięcia styki. Dwa główne przekaźniki zdemontowane. W tym celu musimy również zdemontować gniazda, ponieważ bez ich demontażu te przekaźniki nam tutaj z obwodu nie wyjdą. Dobra, blok lewy zainstalowany pod kontrolą, a ja w międzyczasie zabrałem się za blok prawej końcówki mocy. Standardowo do przeglądu kondensatoru, usunięcie kleju, pasta, jakieś niepewne połączenia, jeśli będą. Dzień kolejny. Płytka Control Amp po przeglądzie. Wszystkie kondensatory w stanie idealnym, zimne luty poprawione. Punkty pracy na tej płytce również ustawione. Tak jak wspomniałem na początku filmu o ustawieniach. 4 punkty lewa końcówka, 4 punkty prawa końcówka i 4 punkty płytka Control Amp, czyli na całym wzmacniaczu mamy 12 punktów do ustawienia. Jest to naprawdę dość czasochłonne i dość rzadko spotykane ogólnie we wzmacniaczach. Jak wspomniałem, płytka jest ustawiona. Ja tylko pokażę rezultaty. Zapinamy jedną sondę na masę. Kanał prawy, punkt TP2, 1 mV. Kanał lewy, punkt TP1, 0,1 mV. I drugie ustawienie, kanał prawy, jedna sonda, punkt TP4, druga sonda, punkt TP2, 1,3, 1,4 V i kanał lewy analogicznie, punkt TP1, punkt TP3, 0,6 V. Tak więc ta płytka jest ustawiona. Jest to kolejna cegiełka w pracy nad tym wzmacniaczem. Niestety to nie koniec naprawy. Żeby się zbytnio nie rozgadywać, bo film i tak wyjdzie mega długi, to warto kilka rzeczy usystematyzować. Usterka w postaci anomalii tych napięć, wysterowanie pierwszej pary predriverów ogarnięta, winne 2 tranzystory, to już Państwo wiecie z wcześniejszej części tego filmu. Poustawiałem punkty pracy, ustawiłem płytkę Control Amp, poustawiałem offsety na obu końcówkach, ustawiłem prąd spoczynkowy. Jako że jest to MOSFET, pracuję na wysokim prądzie spoczynkowym. Żarówka 150W, która służy do uruchamiania wzmacniaczy mniejszej mocy w trakcie i po naprawie, niestety jest już za słaba, więc wkręciłem żarówkę 100W. Wzmacniacz sobie pograł godzinę, drugą godzinę. Cały czas monitorowałem tutaj offset na wyjściu tej lewej końcówki mocy i przyszedł moment, w którym offset zaczął skakać w granicach -200 +200 mV. Tym samym w głośniku zaczął pojawiać się szum, czyli usterka, z jaką ten wzmacniacz do mnie trafił. Czyli to nie koniec naprawy. Ja, szukając tej pierwszej usterki w postaci tych anomalii napięć, podgrzewając tranzystory, już mi się tutaj wtedy nie podobało, że one tak mocno reagują na zmiany temperatury. No ale skoro usterkę udało się namierzyć, naprawić, wzmacniacz grał godzinę, wyłączony kolejną godzinę i tak łącznie przegrał kilka godzin,
w czasie, gdy robiłem jeszcze drugą końcówkę mocy, to on sobie cały czas na tym jednym kanale grał. Nie było problemu, uznałem, że temat jest zakończony. Zmieniając żarówkę na 300W, tym samym podniosły się napięcia zasilania końcówek, wzrosły temperatury i problem szumów, szelestów się objawił. No i teraz jak w miarę, mam nadzieję, prosto znaleźć, który tranzystor tutaj szumi, bo to na 100% będzie któryś tranzystor, który pod wpływem temperatury traci swoje parametry. Będzie to jeden z tych 8 tranzystorów, albo w górnej połówce, albo w dolnej połówce. Grzanie całej grupy elementów nie ma absolutnie sensu. Można elementy wyciągnąć, zapakować na miernik, zrobić pomiary pod różnymi warunkami termicznymi, no ale to jest taka trochę droga na łatwiznę. Trzeba grzać konkretny element i obserwować parametry. W tym celu idealnie sprawdzi się papierowa słomka do napoi. Przez tą słomkę będę podawał ciepłe powietrze. Skoro usterka nie występuje na zimno, a występuje na ciepło, no to rzecz jasna tranzystory musimy podgrzać, a nie chłodzić. Chociaż na zamrożenie też musi być reakcja, tylko oczywiście w drugą stronę. Tak więc do sprawdzenia te 4 tranzystory metodą termiczną. I to będą zapewne kolejne godziny pracy przy tym wzmacniaczu. A jeszcze do zrobienia jest cały front panel, który troszeczkę inaczej się serwisuje niż w przypadku późniejszych modeli Alfa. Raz, że mamy tutaj więcej przycisków, selektor źródeł nie jest w postaci pojedynczego przełącznika, tylko mamy sekcję wciskanych isostatów. Po drugie, żeby zdemontować jakikolwiek isostat Alpsa z tych małych, musimy całą tą płytkę odkręcić, odsunąć, ponieważ grupy tych przełączników w każdym miejscu są przykręcane, więc nie ma możliwości prostego wyjęcia tych przełączników. To wszystko nam troszeczkę wydłuża czas pracy przy tych starszych wzmacniaczach. Dotyczy to wzmacniaczy zwykłej 907, 907i i 907i MOS Limited. Dobra, koniec gadania. Wyciągam stację na gorące powietrze i zaczynamy diagnostykę. Dobra, mała aktualizacja. Wymieniony jeszcze jeden tranzystor U14 i wydaje się, że sytuacja wraca do normy. Przynajmniej tak wskazują pomiary. Prąd spoczynkowy ponownie ustawiony. Napięcie na bramkach MOSFETów wydaje się zgadzać. W miarę wszędzie równo. Tu mamy 2,1 V, 2,1, 1,64, 1,66, 1,86, 2,2, 2,2, 2,1. Oczywiście te napięcia nigdy nie będą idealnie różne, tak samo jakbyśmy mierzyli spadek napięcia na rezystorach emiterowych, nigdy ten spadek nie będzie równy na każdym rezystorze emiterowym. W przypadku MOSFETów sprawa jest odrobinę bardziej skomplikowana, chociażby ze względu na parametr VGS. Dobra, sprawdzimy jeszcze punkt wysterowania pierwszej pary driverów. Czy też mamy względną symetrię nie tylko w obrębie jednej połówki, ale dwóch połówek.
jedna połówka symetryczna. I druga połówka nieco jeszcze odbiega do regulacji potencjometrem KVR 4. Tak naprawdę przy takich skomplikowanych usterkach mierników do Sensui to powinno być z 20, bo punktów pracy, które powinniśmy monitorować w trybie ciągłym, offset pomiędzy połówkami, punkt wysterowania driverów, to już mamy 3 mierniki. Warto mieć zapięty prąd spoczynkowy na obu połówkach, to już jest 5 mierników. No i powiedzmy jeszcze za 2 do innych pomiarów. Nie pozostaje mi nic innego, jak znowu jakiś czas poobserwować, aczkolwiek blok jest już dość mocno nagrzany. Tak więc pozostaje czekać i obserwować. Oczywiście to nie musi już oznaczać końca problemów. Wzmacniacz kolejne 2 godziny pracuje bez zarzutu. Żarówka w bypassie, więc już nie ma żadnego ograniczenia prądowego. Wahania offsetu między 3 a 7 mV, z tym, że gra cały czas muzyka, więc to też ma wpływ. Ogólnie blok jest w pełni ustawiony. Ja jeszcze wspomnę kilka słów o tych ustawieniach. Gdyby to było takie wszystko oczywiste, jak podaje serwisówka, wpiąć się tutaj, ustawić 0 mV, wpiąć się tam, ustawić 0, ustawić prądy spoczynkowe i koniec. Zamykamy temat. To wszystko byłoby znacznie prostsze. Natomiast 2 najbardziej wpływające na siebie ustawienia, czyli potencjometr regulacyjny KVR 4 oraz KVR 1, oba ustawienia na siebie wzajemnie wpływają. I teraz tak, czy jeden i drugi będziemy mieli ustawiony poprawnie, suma wyjdzie zgodna, czy jeden będzie ustawiony powiedzmy, jeden będzie zgodny, drugi będzie odchylony w jedną stronę, albo drugi będzie odchylony jeszcze w drugą. Zawsze sumy nam się będą zgadzać pomimo różnych ustawień, dlatego tak ważna jest znajomość budowy i działania tych wzmacniaczy Sensui serii Alpha, zrozumienie jak rozkład napięć i prądu wpływa na pracę poszczególnych stopni tego wzmacniacza, no i wiedza po prostu poparta praktyką i doświadczeniem, co na co wpływa, gdzie się podpiąć, znaleźć te błędy w serwisówce, zrobić tak zwany reverse engineering, czyli po prostu odwrócić tok myślenia. Dlatego, jak w poprzednich fragmentach filmu pokazałem, najważniejsze jest ustawić symetryczne napięcie na pierwszej parze driverów. Można to zrobić albo zapinając się na wyprowadzenia diod odpowiednio D8 i D9 jedna połówka oraz D7, D10 druga połówka. To są bazy tranzystorów predrivera, ewentualnie podpinając się miernikiem pomiędzy jedno wyprowadzenie tego rezystora R51 i drugie wyprowadzenie, jednym miernikiem i drugim miernikiem rezystor R52, sprawdzić napięcie na bazach tranzystorów sterujących. W tych punktach też to napięcie będzie nam się zmieniało. Gdy uzyskamy tutaj balans, będzie to świadczyło o tym, że mamy ustawiony punkt pracy potencjometrem KVR 4. Następnie dochodzi ustawienie
potencjometrem KVR1. Tutaj odczyt podany w serwisówce jest jak najbardziej prawidłowy. Regulujemy jeden punkt wspólny pary różnicowej. Odczyt zgodnie z serwisówką. Jedna sonda na wyjściu jednej połówki, druga sonda na wyjściu drugiej połówki. Warto te ustawienia robić małymi kroczkami, abyśmy właśnie nie doszli do takiej sytuacji, że wszystko nam się będzie zgadzać, ale wzmacniacz będzie pracował na kompletnie rozjechanych punktach pracy. Tak więc robimy małą regulację jednym potencjometrem, wracamy do drugiego i korygujemy, ale podstawą właśnie do wszelkich regulacji tych tak zwanych offsetów, które są tak nazwane w serwisówce, to jest właśnie zachowanie tej symetrii tutaj. W przypadku końcówek mocy opartych o tranzystory bipolarne cała procedura regulacji prądu spoczynkowego jest bardzo prosta. Tam przy założonym prądzie spoczynkowym napięcia na bazach tranzystorów końcowych praktycznie zawsze będą nam się zgadzać, zawsze będą wynosiły 0,6 V. W przypadku MOSFETów, jak wspomniałem, ze względu na duży rozrzut parametrów VGS, pomimo tego, że tranzystory były fabrycznie parowane, nie będziemy mieli nigdy idealnie równych napięć na bramkach, tym samym nie będą równe spadki napięć na rezystorach, też chociażby ze względu na ich tolerancję. I co jeszcze? No jak wspomniałem, napięcie jest w miarę stabilne, w granicy tam 1-2 mV. Można to ewentualnie jeszcze później delikatnie korygować, aczkolwiek na razie dla mnie najważniejsze jest to, aby potwierdzić usunięcie usterek i potwierdzić sprawność tego bloku wzmacniacza. Problemy, o których mówię, czyli właśnie MOSFETy, bardzo dobrze widać w przypadku właśnie Sansui, gdzie delikatnie lewa końcówka potrafi się mocniej grzać na przykład od prawej. To są też tematy wielokrotnie opisywane na różnych forach, dlatego zalecam przy pracy z takimi końcówkami mierzyć sobie właśnie napięcia na bramkach, a odpuścić sobie pomiary na wyprowadzeniach do tego przeznaczonych. No i co więcej, we wzmacniaczu zostało mi do przeglądu, do renowacji cały frontowy panel ze wszystkimi potencjometrami, przełącznikami. Ja już Państwa nie będę zanudzał czyszczeniem po raz setny tych samych przełączników, więc film wrzucę Państwu w takiej postaci. Usterka ostatnim razem wróciła bardzo szybko, praktycznie po godzinie, nawet nie na ciepłym wzmacniaczu, więc myślę, że jeszcze kilka godzin, jeśli problem nie wróci, to będę mógł uznać temat za zakończony, więc dogram Państwu jeszcze końcówkę i w takiej postaci wrzucę film. Dobra, wzmacniacz chodził bez problemu, tak więc zabrałem się za czyszczenie elementów. No jest tutaj zabawy z całą rozbieraniną. Dodatkowo wyprowadzenia przełączników są zaginane, w późniejszych modelach tego nie ma. Tak więc to też jest pewne utrudnienie w rozlutowaniu takich elementów, no ale nic na to nie poradzimy. Robotę swoją trzeba zrobić. Dobra, potencjometry, przełączniki poskładane, wzmacniacz przetestowany, został mi ostatni przełącznik. Po jego zrobieniu zakładam panel frontowy i w zasadzie mamy finał prac przy tym wzmacniaczu. Ja oczywiście poświęcę jeszcze wiele godzin na testowanie tego bloku, dlatego on jeszcze nie jest założony, więc widzimy się za chwileczkę w krótkim podsumowaniu. Film i tak wyjdzie pewnie gdzieś około godziny, więc będą Państwo mieli co oglądać. No i dobra, można przetestować działanie wzmacniacza.
nic nie trzeszczy, nic nie szumi, tak więc na tym kończymy film. Jak wspomniałem wcześniej, lewy blok do dalszej diagnostyki, aczkolwiek po tych kilku już ładnych godzinach na ciepło nic niepokojącego się nie wydarzyło, tak więc miejmy nadzieję, że będzie ok. Gdyby nie było, to poinformuję Państwa w innym filmie, a ten film i tak już godzinny wrzucam Państwu w takiej postaci. Mam nadzieję, że nie był zbyt nudny. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.